a te piˇ loꞈ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ miˬ laˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ miˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ceˇ caˬ awˬ yanˇ hkawehˉ yehˬ k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pehˍ ve a tuˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hk'e chaw haˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw ngaˬ meh k'ai htaˇ, yawˇ htaꞈ pehˍ ve yaꞈ k'aw shehˍ ma, yaꞈ k'aw shehˍ ma, yawˇ htaꞈ pehˍ ve, yawˇ htaꞈ pehˍ ve yaꞈ k'aw shehˍ ma, yaꞈ k'aw shehˍ ma, yawˇ ve bon shiˍ, yawˇ ve bon shiˍ ngaˬ hk'oˆ biˇ chehˇ, ngaˬ hk'oˆ biˇ chehˇ. Venˇbaˆ uiˍ htawˇ, venˇbaˆ uiˍ htawˇ, yawˇ tcuh hpu peuˬ, yawˇ tcuh hpu peuˬ. Yawˇ ve bon shiˍ yaꞈ k'aw shehˍ ma, yaꞈ k'aw shehˍ ma. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ yaꞈ k'ai ve, ngaˬ yaꞈ k'ai ve, ngaˬ ve baˆ lo, ve baˆ hk'aw lo, ngaˬ meh k'ai chehˇ, ngaˬ meh k'ai chehˇ. Uiˍ tcuh te leh, uiˍ tcuh te leh, ngaˬ bon lawˬ htaˇ, ngaˬ bon lawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ pehˍ ve, yawˇ htaꞈ pehˍ ve yaꞈ k'aw shehˍ ma, yaꞈ k'aw shehˍ ma, yawˇ htaꞈ pehˍ ve, yawˇ htaꞈ pehˍ ve yaꞈ k'aw shehˍ ma, yaꞈ k'aw shehˍ ma, yawˇ ve bon shiˍ, yawˇ ve bon shiˍ ngaˬ hk'oˆ biˇ chehˇ, ngaˬ hk'oˆ biˇ chehˇ. Venˇbaˆ uiˍ htawˇ, venˇbaˆ uiˍ htawˇ, yawˇ tcuh hpu peuˬ, yawˇ tcuh hpu peuˬ. Yawˇ ve bon shiˍ yaꞈ k'aw shehˍ ma, yaꞈ k'aw shehˍ ma. Ngaˬ ve co ha, ngaˬ ve co ha, mvuhˇ naw yehˬ lo, mvuhˇ naw yehˬ lo, ngaˬ leh ha k'a, ngaˬ leh ha k'a, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ, ha lehˬ dawˇ sha, ha lehˬ dawˇ sha, hk'a biˇ g'a tuˬ, hk'a biˇ g'a tuˬ, yawˇ htaꞈ pehˍ ve, yawˇ htaꞈ pehˍ ve yaꞈ k'aw shehˍ ma, yaꞈ k'aw shehˍ ma, yawˇ htaꞈ pehˍ ve, yawˇ htaꞈ pehˍ ve yaꞈ k'aw shehˍ ma, yaꞈ k'aw shehˍ ma, yawˇ ve bon shiˍ, yawˇ ve bon shiˍ ngaˬ hk'oˆ biˇ chehˇ, ngaˬ hk'oˆ biˇ chehˇ. Venˇbaˆ uiˍ htawˇ, venˇbaˆ uiˍ htawˇ, yawˇ tcuh hpu peuˬ, yawˇ tcuh hpu peuˬ. Yawˇ ve bon shiˍ yaꞈ k'aw shehˍ ma, yaꞈ k'aw shehˍ ma. Ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ liꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mliˍ naˍ baꞈ 430, 430 hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh g'aw hk'awꞈ daꞈ veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ huiˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ-oˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ kuiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ tuˬ shawˉ peuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Taˇ tuˬ shawˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ heˆ naˆ naˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ cawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ taˍ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, ca kuiˬ g'a kuiˬ, meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ, teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve bon nyi shiˉ nyi chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpoˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ piˇ laˇ naˍ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ, teˇ shiˉ le taˇ jaw ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ chi pun teˇ pun ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, pehˬ piˇ taˇ piˇ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon lawˬ tuˬ awˬ pon taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, leh shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve yaˇ ehˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ awˬ moˍ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ luˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh chiˇ yuˬ maˍ yaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ chi a chi taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ luˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ yehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ peuˬ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ-a veuˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 32 maˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 32 maˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ shaˉ hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon nawˬ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha ve k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ, ngaˬ hui ve yonˍ kuiˬ g'aˇ nuˇ leh te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw uˉ peunˍ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peun laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, tuˍ hpfuh hk'aw shehˍ nyi hk'a gaˬ tuˍ piˇ ve htaꞈ hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ tu la leh, G'uiˬsha geh chehˇ taˍ leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon a hkaw-anˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ peuˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ daꞈ-e te leh maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ te laˇ puiˉ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, to kuiˬ yiˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ shawˉ kuiˬ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo, ngaˬ hui maˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tcuh laˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ la taˉ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve ciˉ ciˉ cawˇ cawˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ geh teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tu gaˬ tcuh laˇ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve, teˇ haˉ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ leh a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ taˉ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai taˉ peuˬ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ geh lo k'awꞈ jiˇ laˬ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Bawˆ daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve, shi pfuhˍ daꞈ ve, hk'aiˉ pfuhˍ daꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ suhˉ jehˬ ve, hiˉ caˇ naˆ caˇ ve, hk'aw caˇ lu caˇ ve, meuˇ caˇ dawˆ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e le ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha chiˇ baˬ taˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ kaꞈ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ leh haiˬ ve te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ co zuhˬ ha zuhˬ maˇ teh taˍ piˇ leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai piˇ lawˬ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ pon te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, uiˍ tu na tuˬ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le awˬ meuˇ meuˇ k'awꞈ daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ miˬguiˬ lo paw la ve, maˇ miˬguiˬ lo uiˍ la ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ kaꞈ hk'a biˇ g'a ve, mvuhˇmiˬ hpawˇ lo g'a pfuhˇ g'a taˆ cawˇ ve awˬ hkawnˍ kaꞈ hk'a biˇ taˆ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a cawˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gu laˇ leh, daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw lawˬ htaꞈ tanˬ leh, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi shehˉ teˇ hpaˍ, naˍ manˇ teˇ hpaˍ, gas teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ caˉ vawˆ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ leh, mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e, maˇ daꞈ ve teh taˍ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve, maˇ mvuhˇmiˬ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ htaˇ, chi teˇ hkui g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, hk'anˇ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ miˬ hk'aw chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ chehˇ ve te hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chaw ceuˬ ehˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hk'aw hk'a dehꞈ g'a chehˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ g'a cawˬ la ve, piˇ chaw mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ ve awˬ bon moˍ bon tsuhꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve aꞈ tanˬ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ miˬguiˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui laˇ ve ka tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ yoˬ law k'o, nehˬ suhˉ g'uˇ hiˉ maˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha moˍ hpaˇ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ chehˇ ve pa taw, awˬ hpawˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nehˬ suhˉ g'uˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˇ ha moˍ hpaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mvuhˇ chi tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ kawehˇ lonˉ ngaˇ maˬ oˇ suhˉ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve leh, teˇ hkui teˇ yanˇ venˇ hk'aw lo ca jehˇ la ve kanˉ te la ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, teˇ shiˉ le le bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo hpuˇ naꞈ mawˬ naꞈ leh bon lawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui geh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ meuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˍ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ ve yehˬ k'a deˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, bon kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha yehˇ laˇ ve hk'e hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve caˉ daꞈ ve htaˍ naˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ, hehˉ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, shu htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hu chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha awˬ peuˇ piˇ laˇ ve pa taw, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ tanˬ leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, yehˬ te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve htaꞈ tanˬ leh shu htaꞈ naˬ gu piˇ ve, shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ ceˬ g'a te piˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ leh, chi ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ bon g'a leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'a lehˬ huˉ yeˬ g'a chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ hk'a peuˬ peuˬ htaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, chehˇ sha cawˬ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ leh nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a awˬ bon awˬ shinˉ caˇ la dawˬ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh co ha awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a ca g'a henˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ henˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ teˇ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ taˆ cheˇ taˍ ve aꞈ kehˉ haˆ vaˇ chaweh k'awꞈ tawˆ la hpehꞈ tuˬ leh, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ leh tawˆ la tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ yuˬ law k'o, bvuhꞈ ve leh awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te luˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to g'aꞈ hu uiˍ piˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ piˇ maˍ yaw piˇ maˍ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ ve, chaw chi teˇ hpaˍ ve heh jaˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu laˇ leh, nyi ma pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ te ve pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh yawˇ hui ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ leh g'a naˬ g'a gawˬ ve k'o, hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve awˬ hk'aw lo na-e la g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ, gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw nyi paw haˉ k'awꞈ gaˬ ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ nawˬ ve yaˇ paˍ Shehˉ hpaˆ 49 hk'awꞈ biˇ peuˬ. A shaꞈ 49 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw, shawˉ pawˍ htaꞈ tanˬ leh 50 hk'awꞈ biˇ ve shi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi le teˇ yanˇ le, awˬ to chehˇ sha piˇ nyi ma kaꞈ dawˇ sha cawˬ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Shehˉ hpaˆ geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi venˇ yaˇ g'awˬ lo chehˇ ve yaˇ paˍ Dehˉ-ni-a moˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ laˬ ve nyiˇ nyi htaˇ, shehˆ hk'awꞈ biˇ taˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ biˇ leh awˉ hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to kaꞈ uiˍ la peuˬ ve hk'e, keˍ jiˬ taˍ henˇ ve aꞈ taˍ leh henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Juˇbiˍliˍ moˍ htaꞈ tanˬ leh yawˇ ve awˬ pa awˬ e Ziˉmonˍ leh Luˇhtaˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A pi dawˬ Jehˬ shiˍ sehˉ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve 27 nyi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, 75 hk'awꞈ biˇ la peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh awˬ to chehˇ sha puiˉ ve, nyi ma dawˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ ehˉ hpehꞈ ve Tuˍraˇ suˆ uˉ kaꞈ, aˉ nyi htaˇ 12 hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ. Awˬ to kaꞈ uiˍ laˇ peuˬ, liꞈ taˇ kaꞈ uiˍ la chehˇ ve hk'a shuˍ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Tuˍraˇ suˆ uˉ geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ miˇ Fensi Win htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, aˉ nyi 25 hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a paw g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ ve hk'e, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, kanˉ a te ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui coˇ caˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ hui loˍ ve awˬ bon g'a leh ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le biˇ la tuˬ awˬ pon yaˇ miˇ Fensi Win geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ Maˍ Siˍ Win kaꞈ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'o, 20 hk'awꞈ biˇ la peuˬ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la leh awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ ci awˬ meh htaꞈ maˇ kuˬ maˇ hteꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi paw nyi cawˇ ve chaw, ceh teˇ shiˉ paw nyi cawˇ ve chaw, ceh teˇ ha pa awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ gaˬ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve paw nyi paw haˉ gaˬ htaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, awˬ pa ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aw loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ jiˇ laˬ leh, bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ kuiˬ chaw kehˉ chaw teˇ hpaˍ leh, online hk'aw lo bon g'a lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ piˇ leh yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ venˇbaˆ g'a ponˬ leh, k'awˇ e loꞈ e ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le teˇ yanˇ le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la daꞈ la ve hpuˇ la maˇ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ maˇ tawˆ la leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve bon lawˬ hkawˇ maˇ biˇ lawꞈ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ hpawnˬ chiˇ mvuh a veuˬ. 183 maˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 183 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ laˇ ve, 183 maˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ k'o, hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh a veuˬ. peuˬ. Ngaˬ nyi ma chaꞈ chi htaˇ chaw hpu leh tcuh kehˬ la peuˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ pawehˇ a sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te-a kaꞈ, bon yehˬ maˇ k'ai, bon maˇ lawˬ ve kaꞈ maw jaˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ ve, awˬ hpawˇ cawˬ kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, zuhˬ dawˬ ve, hpiˍ cuˉ dawˬ ve k'oˆ ve ceˇ, yawˇ hui biˬ yaꞈ k'oˆ ve naˬ maˇ shiˍ le. Taˇ pyawˬ te ve, ngaˬ pa ngaˬ e hkawˇ kaꞈ maˇ na, ngaˬ yaˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ yaˇ kaꞈ maˇ nyi, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˇ. Ngaˬ te gaˇ ve hk'e tiˉ ngaˬ te ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ, venˇbaˆ ciˉ hpehˇ laˆ k'oˆ ve, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve le. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve jawˬ ve law. Awˬ tehˬ awˬ na ve le, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve, nawˬ ngaˬ hui awˬ na hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ ma bon lawˬ laˇ tuˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh teˇ k'o maˇ shiˍ, hk'awꞈ chehˇ ve teˇ k'o maˇ shiˍ le. K'aw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to te taˍ ve kanˉ, chi ngaˬ te ve chi maˇ cawˇ yaꞈ ve yoˬ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ponˬ tawˆ e tuˬ te maˇ g'a ve naˉ, yawˇ htaˇ maˇ g'a ve, hpeˆ dawˇ tawˆ e maˇ gaˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh a shu yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ maˇ k'oˆ, maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ le, cawˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ k'o, cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve tehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu htaꞈ k'o venˇbaˆ k'awꞈ taˍ puiˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a k'oˆ tiˉ k'o lehˬ, k'ehˬ jaˇ ve pa taw leh kaꞈ ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ taˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn ehˉ htaꞈ ceh cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngeh chaweh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ liˇ uˉ peunˍ te aꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve venˇbaˆ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ aꞈ maˇ na ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ te ve, G'uiˬsha a loˍ chi hk'e cawˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ maˇ te biˇ ve, chi ve htaꞈ venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 23 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Chiˇ mvuh liꞈ 14:3 awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve aˉ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Daˍviˆ k'awꞈ k'oˆ ve k'o, a ciˉ k'awꞈ jaˇ. Chiˇ mvuh liꞈ 51 awˬ tawehˉ 5 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ maˇ paw la sheˍ kaꞈ awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a htaˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve tawˇ hkawˇ pa taw le ဗီဇအပြစ် k'oˆ ve, original sin k'oˆ ve, Aˍdanˍ pa taw cawˬ la ve venˇbaˆ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ teˇ g'aˇ venˇbaˆ te leh, Aˍdanˍ te leh chaw hk'a hpehꞈ la ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 6:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, venˇbaˆ te ve g'a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ maˇ te yaꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to aꞈ kaꞈ heˍ leh G'uiˬsha aꞈ kaꞈ chaw heˍ paˍ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le k'ai ve yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, venˇbaˆ cawˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 32 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw nawˬ hui kaꞈ venˇbaˆ ponˬ peuˬ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ leh, ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ G'uiˬsha. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ taˉ hkanˍ suh tcuh ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 53 ka naˉ leh 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve, yawˇ ve g'a hkanˍ ve, yawˇ ve naˬ ve gawˬ ve yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ awˬ tan hkanˍ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve ciˍ yanˍ ve maˇ cawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve chi awˬ hk'a leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon chi hk'e maˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3:22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, Yoˇhanˬ liꞈ 5:24 awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 1:12, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 5:1 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ la leh haꞈ yuˬ piˇ ve maˇ heˆ. Awˬ pa ve awˬ shiˉ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, awˬ pa ve mawˇ jeˬ htaꞈ te mehˍ aˉ taˉ leh k'awꞈ la ve le. Teˇ nyi pon teˇ nyi ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ te htaˇ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ shonˇ leh k'awꞈ la ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ htaꞈ awˬ pa haꞈ yuˬ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e taw taw haꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ kaꞈ yawˇ ve yaˇ hpehꞈ pa taw yawˇ ve yaˇ k'awꞈ shawˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ hpehꞈ la ve chi kaꞈ a hk'e le maˇ heˆ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 3:29 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, awˬ shiˉ kaꞈ g'a caˇ tuˬ ve ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ shiˉ mehˍ, chaw yaˇ ve awˬ shiˉ mehˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo cawˬ taˍ ve awˬ shiˉ kaꞈ g'a caˇ tuˬ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw nyi chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai tcuh laˇ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ te-a ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve chi awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ-a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Te tuˬ maˇ loˍ, hpehꞈ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve leh, ngaˬ hui a nyi ma awˬ suhˉ piˇ laˇ ve, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve suh-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ-a ve k'o, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve. Chi ve a cuˇ leh k'aꞈ le, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo bon kanˉ te chehˇ ve watchman nyi yawˇ k'oˆ taˍ ve naˉ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve, chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ve ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, coˇ caˇ tuˬ maˇ loˍ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh awˬ shiˉ caˇ ve htaꞈ hk'a gaˬ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ G'uiˬsha te laˇ ve chi a, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ shawˍ laˇ ve k'oˆ ve chi, chi awˬ te awˬ lawˬ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui chi G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi a, nyi hk'aˇ hk'a sehˍ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh te laˇ ve awˬ bon chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le g'a taˍ ve mehˍ. Chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tcuh gaˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a g'aꞈ te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ g'a tuˬ, ha k'aˉ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ htaꞈ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Oˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ tuˬ le. Oˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ nyi maˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ le. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 5 te leh 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ mawˇ la ve awˬ yanˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ kaꞈ uiˍ la leh jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ k'awꞈ veh laˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ k'awꞈ veh laˇ leh maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo g'a hpaw tawˆ-e ve yoˬ. Oˇ hk'e te hpaw tawˆ-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hpaw toˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo, Sheˍmiˆ Daˍviˆ htaꞈ deˇ leh k'oˆ ve, Chaw htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ-oˬ, choꞈ kaˬ lo tawˆ k'ai loˬ. Nawˬ lehˬ Sawˉluꞈ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ hiˉ yuˬ leh, Sawˉluꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ htaꞈ piˇ taˍ peuˬ. Chaw htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ-oˬ, chi beuꞈ nawˬ g'a loˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ, awˬ yaˇ paˍ k'awꞈ hpfuhˆ ve pa taw hpaw-e ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ law deˇ-a laˇ ve Sheˍmiˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˇ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve kaꞈ yoˬ. Daˍviˆ chi Sawˉluꞈ ve k'aw jaw htaꞈ yuˬ ve kaꞈ yoˬ. Sawˉluꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ suh ve, Daˍviˆ tiˇ pehˍ ve teˇ k'o maˇ heˆ naˉ maꞈ hpehꞈ ve pa taw suh ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ paˇ-oˬ chehˇ-a ve chaw hpehꞈ pa taw Daˍviˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ deˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve maꞈ yaˇ Aˍbiˇshehˇ k'oˆ ve, maꞈ poˍ lonˉ k'oˆ ve, Aˬ htoˇ chi hpaˇ te maˇ lawꞈ laˇ, laˬ ma cehˇ kaꞈ te maˇ lawꞈ, yeꞈ pehˍ-a yoˬ, yeꞈ baˬ piˇ-a k'oˆ ve naˉ ne. Chi beuꞈ co ve tawˇ hkawˇ k'o, gu baˬ piˇ-a veuˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ nyi lehˬ gu baˬ piˇ-a k'oˆ laˇ k'o, tiˇ pehˍ piˇ-a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Gu baˬ piˇ-a k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ka naˉ 11 leh g'uˇ suhˍ lo le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Aˍbiˇsehˇ leh yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui Beˍyaˍmenˍ chaw chi hpaˇ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ anˇ chehˇ ve le. Yaꞈ piˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ hkeu piˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw chi hpaˇ ngaˬ htaꞈ hkeu laˇ ve awˬ tan G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hk'aˬ ma g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, ngaˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ nehˉ awˬ g'aꞈ tiˇ pehˍ-a te g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ, ngaˬ yaˇ maˇ heˆ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hkeu ve awˬ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ le, te hk'awꞈ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve tawˇ teˇ peu-eˬ yoˬ. Gu baˬ piˇ-a loˬ k'oˆ piˇ-a k'oˆ kaꞈ, ca mawˬ tuˬ maˇ heˆ, g'aꞈ ca g'a tuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ jawˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh yawˇ g'a ponˬ ve yoˬ. Chi hpaˇ yawˇ htaꞈ deˇ ve kaꞈ cawˇ-a ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ ha k'aˉ la k'o g'a ponˬ tuˬ naˍ k'oˆ leh, chi hpaˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Maˇ gu baˬ tcuh k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 36 leh 45 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ shaˍ htaˇ, tawˇ k'awꞈ shaˍ htaˇ, Sheˍmiˆ htaꞈ kaꞈ gu baˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ lonˉ te htaˇ Sheˍmiˆ htaꞈ gu baˬ ve le laˇ haˉ kaꞈ le, tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ yaꞈ laˇ ve, te yaꞈ laˇ ve, ကိုယ်ထိလက်ရောက် ကျူးလွန် laˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ te hk'awꞈ. Nawˬ mawꞈ k'aw ceh k'oˆ leh yaw leh venˇbaˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ maˇ te hk'awꞈ piˇ. Shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo vawˆ ciˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi k'oˆ yaꞈ laˇ ve, dawˇ yaꞈ laˇ ve, awˬ to peuˬ laꞈ sheh gaˬ leh te yaꞈ laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve chi, co kaˬ lo Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 1 te leh 60 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'oˆ kaꞈ, bon kawˇ Steˍhpanˍ yawˇ htaꞈ shu haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, yawˇ awˬ leh meuˇ k'oˆ taˍ ve, yawˇ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hui k'oˆ taˇ taˍ, yawˇ hui maˇ shiˍ leh te yaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ leh, naˬ hk'aˇ suh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ k'o Liꞈ hpu hk'aw lo chaw yaˇ te yaꞈ laˇ ve, koˍ hteˇ leh yaˇ te yaꞈ laˇ ve, mawꞈ k'aw ceh yaw yaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ leh hk'a biˇ g'a hpuˇ aˉ taˍ ve kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve chaw hk'a biˇ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ chi awˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to to pa haˉ teˇ maˬ taˉ laˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18, 23, 35 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ jeˬ 100 lanˬ chaˇ ve ceˇ. Hk'awꞈ shaiˍ ve awˬ yanˇ gaˬ leh jeˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'aw leh haˉ shaiˍ laˇ loˬ, maˇ shaiˍ laˇ k'o nawˬ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve yoˬ, nawˬ miˇ nawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'aꞈ k'oˆ ve, hkawˉ ve yoˬ. Teˇ pehꞈ teˇ k'oˆ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ lawˬ hkawˉ a ciˉ yeˇ hkanˍ laˇ sheˍ k'oˆ htaˇ, ha k'aˉ leh ponˬ piˇ a ve ceˇ. Chi hpaˇ jeˬ g'a ponˬ aˉ leh k'awꞈ tawˆ e leh yawˇ geh hpu 100 chaˇ ve chaw aꞈ, ngaˬ ve jeˬ shaiˍ k'oˆ ve oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hkawˉ laˇ ve yoˬ, ngaˬ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ, maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ piˇ ve a maˇ na, htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve. Oˇ ve htaꞈ awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ g'a kaˇ leh awˬ jawˇmawˇ htaꞈ ca k'awꞈ hto piˇ htaˇ k'awꞈ kuˬ leh, ngaˬ nawˬ aꞈ venˇbaˆ ponˬ laˇ ve mehˆ laˇ. Ngaˬ nawˬ aꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ ponˬ laˇ ve, nawˬ kaꞈ shu aꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ ponˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ jeˬ maˇ shaiˍ peuˬ ve ceh ceh, nawˬ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw nawˬ hui shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ maˇ hpehˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo nawˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ. Nawˬ shu aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, awˬ na awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui aꞈ te laˇ ve kaꞈ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. A hk'e le piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui maˇ g'a awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ chaw chaweh kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ na yuˬ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ shu aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, nawˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ chehˇ ve, te hpaˆ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'e le ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a k'oˆ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve chi chehˇ sha cawˬ sha puiˉ a ceˇ le. Shu aꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ ve, shu aꞈ maˇ beuꞈ ve, shu awˬ lawn nyi ma hk'aw a cehˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ehˉ suhˍ le, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ kehˬ sheˍ te la shaꞈ teꞈ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu aꞈ chaˆ keu a leh mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nuˬ te ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, awˬ fuiˉ naˬ ve a taˍ leh nyi ma naˬ ve a taˍ leh awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ nyi sha. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ to htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, sehˉ saˍ yeˇ suhˍ shehˍ k'awꞈ daꞈ tcuh laˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve pa taw leh k'awꞈ canˇ paˍ maˇ cawˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ maˇ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ oˉ k'aw moˍ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ maˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi siˉ pawˇ yeˇ hk'aw lo a siˍ piˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, siˉ pawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve shaˍ shaˍ laꞈ ma awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ maˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma ve uiˍ la gaˇ le. Ngaˬ hui a shuˍ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ maˇ cawˬ ve chi, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ g'a ve, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ g'a ve, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ g'a ve, daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ cawˬ a k'o, naˬ hk'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ laˬ leh nawˬ, hpeꞈ yaˇ jiˇ awˬ g'aˇ maˇ laˬ leh nawˬ, spy chat လုပ်နေတယ် k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon chi ve awˬ chawˇ paˆ ve geh g'a kaˇ ve daꞈ jaˇ ve maˇ k'ai k'o, oˇ yuˬ k'ai, yehˬ mawˇ laiˬ sheˍ piˇ a baˬ, yehˬ laiˬ sheˍ piˇ a baˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ k'oˆ ve chaw laiˉ kaꞈ lo ngaˬ hui yehˇ g'a ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Peuˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ a k'o, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ uiˍ la ve ceˇ. Co ha awˬ g'aˇ, co ha awˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ leh oˇ ve hk'a suh g'aꞈ te ve chi awˬ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve chaw co ha ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ဝိညာဉ်ခွန်အား k'oˆ ve co ha ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, oˇ bon maˍ laˇ ve na sha jaˇ mehˍ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ k'oˆ ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ oˇ ve. Nawˬ naˍ paw na sha ve ceh, oˇ ve htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ leh teˇ nawˬ g'aꞈ te k'o, oˇ ve nawˬ ve co ha awˬ g'aˇ hpehꞈ ve, co ha awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ nyi hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, shaˍ laꞈ lonˉ John Hargrave tehꞈ k'oˆ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ chi ve daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ pehˍ taˉ laˇ gaˇ ve leh teˇ maˬ, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ la tuˬ awˬ pon i jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taꞈ ceˇ. Uiˍ jaˇ ve k'o ngaˬ hui te maˇ g'a ve pa taw, i jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taꞈ k'oˆ ve chi pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ i jaˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve, yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'ai ve k'oˆ ve chaw hkui teˇ piˍ htaꞈ taˍ ve, shu a venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ kaꞈ chi heuˆ ve htaꞈ taˍ ve, chi heuˆ ve htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve, chi heuˆ ve htaꞈ taˍ leh venˇbaˆ hpehˇ ve, chi heuˆ ve htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui taˍ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi heuˆ ve htaꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi, oˇ ve lehˬ awˬ k'aw ji ဗဟို le center hpehꞈ ve yoˬ le. Centrifugal k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw ji lo te leh tawˆ la ve le, ngaˬ hui faiˉ shiˍ ve tawˆ e ve hk'e le, sehˉ g'aˇ chi baˬ hoˍ te leh awˬ baˬ tawˆ e ve k'o, chi hk'a huiˉ g'a k'ai g'a ve. Chi pa taw i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ k'ai jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'aꞈ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, taˇ beuꞈ eˍ daꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma k'o vaꞈ guˬ te eˍ daꞈ ve cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ mo teˇ maˇ hkanˍ law, awˬ hpawˇ miˇ ma chi teˇ haˉ kaꞈ hkanˍ hkanˍ tuˬ yoˬ, shehˆ haˉ lehˬ maˇ hkanˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Vaꞈ guˬ te daꞈ ve naˇ beuꞈ daꞈ ve k'o, yawˇ beuꞈ k'o ngaˬ beuꞈ ve k'o, oˇ ve hk'a shuˍ chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve, nawˬ htaꞈ te laˇ ve k'oˆ ve chaw puiˉ nawˬ htaꞈ caˇ leh nawˬ htaꞈ beuꞈ leh nawˬ htaꞈ maˇ cawˇ ve pa taw te laˇ ve ceˇ. Shu nawˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve, nawˬ chi hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ k'o hk'a leh, aˬ mawˇ cheˇ pyaˍ ve naˇ ne, beuꞈ daꞈ beuꞈ daꞈ ve ceh tiˉ te k'o htiˍ daꞈ e ve ceh yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yawˇ nawˬ htaꞈ beuꞈ laˇ kaꞈ nawˬ beuꞈ ve taˇ te k'oˆ ve. Leuˉ leh Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve tiˉ k'o, nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo shu ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ hui taˇ beuꞈ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Ca taw maˇ beuꞈ puiˉ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve, nawˬ deˇ kaꞈ nawˬ ceh beuꞈ ve le. Maˇ beuꞈ puiˉ ve chaw k'o nawˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ ceh awˬ leh meuˇ k'o laꞈ tzuhˆ ve. Maˇ beuꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ nyi ma gawˬ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yoˬ, teˇ naꞈ htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tawˇ yaw laˇ k'oˆ ve, venˇbaˆ ciˉ hpehˇ laˇ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ piˇ. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ venˇbaˆ ciˉ hpehˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ k'oˆ yaꞈ ve, yaw yaꞈ ve, te yaꞈ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ dawˇ a ve hk'e k'oˆ ve, a shu yawˇ dawˇ a ve hk'e te ve, nawˬ dawˇ a ve leh yawˇ dawˇ a ve maˇ shuˍ ve pa taw te tawˆ la laˇ k'o, yawˇ htaꞈ heuˆ e ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'oˆ yaꞈ ve, dawˇ yaꞈ ve teˇ k'o shu maˇ mawˬ sheˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te yaꞈ ve chaw nawˬ dawˇ a ve hk'aw tawˆ la ve pa taw, k'oˆ yaꞈ ve te yaꞈ ve venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, chaw yaˇ chaw chaw a kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ k'oˆ ve awˬ chi, venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ haˍ k'o, bon lawˬ k'oˆ ve le. Yoˬ, peu-eˬ ngaˬ suh kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ na cawˬ tehˬ cawˬ na yoˬ. Mawˇ ve teˇ k'o awˬ hpawˇ miˇ ma baˬ daꞈ ve hk'aw maˇ naˉ le. Suh kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'oˆ ve, bon yaˇ awˬ k'awꞈ te ve le, Hkriꞈ yaˇ awˬ k'awꞈ te ve cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha geh bon lawˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ aꞈ cuˇ k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ venˇbaˆ ca hpehˇ maˇ g'a. Nawˬ daꞈ ve aꞈ tiˉ te piˇ a ve, yawˇ daꞈ ve teˇ peuˬ g'aꞈ maˇ te laˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ peuˬ g'aꞈ peuˬ jaˇ-oˬ, maˇ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ, na g'a piˇ ve kaꞈ awˬ pawˆ maˇ jaˇ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ hpehˇ g'a-o ve yoˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ k'o, chaw nawˬ hk'aˇ nawˬ tsuhˆ tiˍ a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ yuˬ tiˍ a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ hpehˇ tiˍ a ve chaw maˇ poˬ. Hpehˇ piˇ a haꞈ, yawˇ hk'aw k'ai piˇ, yawˇ hk'aw te piˇ, nawˬ hpehˇ piˇ a nyi ma hk'aw taˇ keu k'awehˇ lawˬ-e te k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ hpehˇ tuˬ ve te maˇ g'a k'o, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ aꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nehˉ awˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ ve yehˬ k'a, venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ ve chaw moˍ chaw cuˇ ceh tiˉ chehˇ pyawˬ leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ htaꞈ pa taw luˬ k'ai ve paˆ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, oˇ hk'e le ve ngaˬ hui geh lo maˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, aˬ htoꞈ ma te daꞈ tuˬ loˍ le k'o, yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve awˬ maˬ ka naˉ 32 awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve kaꞈ haꞈ yuˬ, shu htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ. Peuˬ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a te daꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve k'o, hk'aˬ ma chehˇ pyawˬ tuˬ ve le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ ma te biˇ tuˬ le. Chi pa taw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo awˬ jiˇ loꞈ-e veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hkaoˍmonˇ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh, hkaoˍmonˇ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'aꞈ teˇ geh pehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ moˍ a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ pawˆ G'uiˬsha bon k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ miˬguiˬ jeꞈ yuˬ leh te taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ ve co ha a shaꞈ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui kaˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ leh laꞈka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ tu la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te taˉ ve hk'a shuˍ, yawˇ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te tuˬ awˬ pon yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aꞈ piˇ taˉ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ ha pa k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve, awˬ to awˬ tan hpehꞈ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ hkanˍ yuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ ve aꞈ kehˉ, co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ awˬ hk'eun hpehꞈ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ te ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Hkaoˍmonˇ chi htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ la tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Hkaoˍmonˇ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'aꞈ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ taˍ sheˍ le. A ma pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ leh awˬ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ g'a yuˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ ca cawˬ k'o laꞈ sheh maˍ laˇ hpehꞈ ve meh. Maˇ g'a ve cawˬ sheˍ laˇ. Awˬ htiˆ k'awꞈ k'awꞈ teh ve, cawˬ sheˍ ve, cawˬ ve, cawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ haw ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yuˬ leh caˇ-oˆ, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw teˇ geh caˇ veuˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ teˇ geh kawˆ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh veuˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Vaˇ meuꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ suhˉ hpu laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ aꞈ kehˉ nyi ve ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ hpu laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ piˇ ve hk'e, awˬ bon oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ peuˬ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'o, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ k'awꞈ te k'ai la ve htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kawˆ chi htaꞈ dawˬ ve lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ laˇ peuˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shawˍ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve hk'e, awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, kawˆ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chi ve lehˬ, ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, kawˆ htaꞈ dawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ-oˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ, Bon maˍ ve liꞈ 15, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve, ngaˬ lehˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ. Yawˇ hui htaꞈ te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shawˍ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ hpu tanˇ shawˍ chehˇ htaˇ, KLBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ yaꞈ hk'aˇ pehˇ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ g'a yaw laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaꞈ hk'aˇ pehˇ venˇbaˆ tiˉ te leh, miˬguiˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˇ ve, laˇ ve. Miˬguiˬ hk'e chi hk'a pehˇ, naˆ hoꞈ chi hpehˇ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'e htaꞈ pehˇ htaˇ, hk'aw htaꞈ hk'aw piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ meꞈ mawˇ ve pa taw leh, laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ ve yoˬ, g'a hkanˍ ve. Laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ haꞈ pehˇ ve, chaw yaˇ hk'a pehˇ hui htaꞈ maˇ laˇ maˇ zuhꞈ k'ai taˍ peuˬ ve chaw htaꞈ mawˬ ve, G'uiˬsha ha k'a ve teˇ ceuˬ leh daꞈ jaˇ. Chaw teˇ g'aˇ leh htaꞈ ponˬ piˇ ve k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'e chi hk'a peu-eˬ taˇ hoˉ chaw hpehꞈ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'e hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ htaꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa taw leh, laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ ve yawˇ g'a hkanˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ ha peꞈ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ g'a maˇ g'a ve yoˬ. Suhˍ ve hk'a peu-eˬ g'a leh, ngaˬ hui g'a ponˬ peuˬ, g'a pa k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ yoˬ, hpehꞈ la peuˬ. Leuˉ yuˬ taˍ ve chaw yaˇ ve Yaˇ hpu leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ hk'aw biˇ chehˇ ve, suhˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ g'a peuˬ pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ tuˬ teˇ chi maˇ cawˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'e chi hk'a peu-eˬ taˇ hoˉ chaw hpehꞈ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'e hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ htaꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa taw leh, laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ ve yawˇ g'a hkanˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ ha peꞈ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ g'a maˇ g'a ve yoˬ. Suhˍ ve hk'a peu-eˬ g'a leh, ngaˬ hui g'a ponˬ peuˬ, g'a pa k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ yoˬ, hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ hui tanˇ taˍ peuˬ ve taˇ tuˬ awˬ pon teˇ hkui hk'e chiˇ aꞈ veuˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga laˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. July ha pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve awˬ yanˇ geh teˇ geh, Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tehꞈ hpfuhˇ taˇ teˇ hpaˍ shaw teh taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi ve lehˬ, ngaˬ hui venˇ kehˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve bon yehˬ suhˉ teˇ shiˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, nawˬ awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ tanˇ shehˍ hpaˇ tanˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le htawˇ, taˇ tuˬ geh teˇ geh nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˇ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a haꞈ yuˬ k'ai peuˬ ve teˇ g'aˇ le le leh, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chehˇ sha piˇ mehˍ. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve nyi shiˉ teˇ shiˉ, saˍ laꞈ lawˇ Yuˇdaꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ yaˇ teˇ geh k'awꞈ hpu k'awꞈ mawˬ daꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ yaˇ awˬ leh meuˇ peuˬ piˇ-a veuˬ. 292 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 292 maˬ. Nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pfuhˍ awˇ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. 292 chi htaꞈ k'a peuˬ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ bon naˍ ve awˬ hk'aw lo shehˆ pawˆ aˬ miˍ k'a peuˬ htaˇ, ha lehˬ ha k'a bon yehˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 292 ca mawˬ pawˍ k'o teˇ geh hpawnˬ tuˬ sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh, ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˬ lehˬ ve, chehˇ sha ve leh, teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ peuˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ.